פיין, אונז האלט מיר, מ'גייט, מ'גייט טוהן אזוי ווי אונזער לעצטנסדיגע מנהג איז, אז מ'לערנט די פרשה צוזאמען, איז איז אזוי, די פרשה איז פרשת קרח, so, מה זה, די פרשה הייבט זיך אן, קרח, ויקח קרח ויצא מקוס בן לוי, ודתן ואבירם, דתן ואבירם בני אליאב, און בן פלת, בני ראובן, ויקומו בני משה ואהרן, מיט חמשה מאתים נשיאי עדה קריאי מועד. ויקהלו, זיי האבן געזאגט, כל העדה כולם קדושים בתוככם השם, די איז נשיא הקהל השם. פיין. so דאס איז בעצם קרח הייבט אן מיט א מערכה. so למעשה, מען קוקט אריין אין די פרשה זעט מען, מען דארף אביסל פרובירן צו אויסגעפינען וואס וויל וואס וויל קרח? וואס וויל ער? וואס? ס' sound ווי זיין טענה איז איין זאך, און משה רבינו ענטפערט אים שלא ממין הטענה, ס' sound עפעס זייער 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 confusing, ס'איז מורא'דיג confusing. און די אמת איז מען קען אפילו אנהייבן פון אונטן, קען אנהייבן פון אל, דאס הייסט לאמיר מאכן א שטיקל blueprint פון די גאנצע פרשה. פיין. די ערשטע conversation איז משה רבינו מיט קרח מיט מיט ועדתו. זיי זאגן כל העדה כולם קדושים בתוככם השם מדוע תתנשאו על קהל השם. so וואס איז די טענה פון קרח? טענה פון קרח איז אז משה רבינו מיט אהרן לכאורה זיי זענען מתנשא און מען דארף נישט די גאנצע זאך. כל העדה כולם קדושים בתוככם השם. מדוע תתנשאו על קהל השם. okay. נאכדעם איז, so, איך וויל שוין בעצם זאגן די נקודה, און דאס איז א זאך וואס מען דארף עומד זיין, איז אז ס'דא, ס'איז נישט דא קיין איין קרח ועדתו. ס'דא לכאורה אפאר אנדערע, און דארף מען אויך פרעגן, מען דארף דא פרעגן א basic שאלה. רשי הייבט אן מיט דעם, א סמיכה די פרשה צו פרשת ציצית, רשי ברענגט א מדרש, ווי אלעס אין די פרשה ברענגט רשי פון מדרש תנחומא, ווי רשי זאגט אין די הקדמה מען זאל יא די פרשה פון מדרש תנחומא איז די חוט של תכלת, יא דאס איז די סמיכות פון די פרשות. די שאלה איז אבער ווען איז פרשת קרח געשען? א איד האט מיך אנגערופן היינט אדער נעכטן איך געדענק נישט ווען, מיך געפרעגט די שאלה, ווען איז פרשת קרח געשען? און איך האב אים געזאגט אז איך גלייב אז ס'איז לכאורה געשען יעצט נאך פרשת שלח, און זיין טענה איז געווען, קען דען זיין אז מענטשן, רבי ספרא לעפקאוויטש רופט מיך כסדר מיט שמועסן אדורך די ענינים, א גוטע חבר פון מיין טאטע געווען, איז איז מען פרעגט די שאלה, זעט דאך אויס מענטשן וואס ווייסן אז זיי גייען אט אט שטארבן, דאגה'נען וועגן די ענינים, ס'איז א גוטע הערה, ס'איז א גוטע הערה, אבער עם כל זה, קיינער ווייסט נישט ווען מ'גייט שטארבן, ס'נישט נארמאל, קיינער ווייסט נישט, איך ווייס איין זאך, די אייבערשטער זאגט אז דער דור גייט נישט לעבן. so איין מינוט, לאמיר לאמיר עס צונעמען אביסל. רשי טאקע האלט אז ס'איז נישט געווען יעצט. לכאורה רשי אבן עזרא האלט אויך אזוי, אז דאס בעצם איז געווען אין מדבר סיני. די מעשה מיט קרח ועדתו, ווען ווען די בכורים זענען געווארן דערמארדעט און די לוויים זענען אויפגענומען געווארן, איז דארט איז דא אפאר חזל, ס'איז משמע חזל האבן אזוי געלערנט, ווייל ס'איז דא אפאר אנדערע מדרשים וואס ס'איז דא איין מדרש וועגן קרח'ס ווייב האט אים יא איז אהיים געקומען און אפגעגאלט איי די גמרא אין סנהדרין מיין איך, ער איז אפגעקומען אנגעגאלט פון קאפ ביז פיס, זי האט געפרעגט וואס איז דאס, משה מאכט ליצנות פון דיך, זי האט אים ברוגז געמאכט, יא. אזוי זעהסט דאך אז פון דעמאלטס, און די חמשים ומאתים זאגן חזל זענען געווען בכורים וואס זענען יעצט demoted געווארן, איז ממילא זעהסטו אז זיי לערנען אז ס'איז אלץ א reaction צו די בכורה. יא, ווייל מ'דארף זיך דא אייביג פרעגן א וויכטיגע שאלה, ווער האט א ענין צו העצן קעגן משה רבינו? וועמענס אינטערעסע איז עס צו העצן קעגן משה רבינו? פארוואס פארוואס זאל א נארמאלע מענטש באופן כללי א איד וואס איז אריבער די ים סוף און די מן און דאס וואסערע ענין האט ער צו סתם obviously באדערט אים עפעס איז זאגט דיך רשי איך וועל דיר זאגן וואס מאתים חמשים זענען בכורים זיי האבן פארלוירן זייער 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 בכורה קורח האט אים זיין ווייב יעצט אויפגערעגט אז משה רבינו נעמט advantage פון אים און ער וואלט געדארפט זיין נשיא אנשטאט אליצפן בן עוזיאל בקיצור א גאנצע שטיקל תורה. so, פשט איז די מעשה נישט געשען דא, לויט לויט רשי און אבן עזרא און חזל. יעצט. ס'איז דא אנדערע מהלך צו לערנען, מ'וועט באלד אנקומען דארט. פיין. איז וואס אויב מען קוקט אבער אביסל מער careful איז, so again, מען האט געוואלט מאכן א general blueprint פון די מעשה, איז ס'דא, דאס מ'קען עס אנקוקן פון א אנדערע angle, I'm sorry פאר אויב ס'איז אביסל צומישט, דאס איז דאך ווי מ'זאגט איז דא א יסוד אז ס'איז נישט קיין bug, ס'איז א feature, יא? ס'איז נישט, אזוי אזוי איז, מ'גייט טראכטן צוזאמען און finished. So, וויפיל עונשים איז דא אין די וואכעדיגע פרשה? אויף די מעשה? וויפיל אנדערע מיני עונשים איז דא דא? So אונז ווייס מיר, ס'איז געווען ארץ פשתה את פיה, ס'איז געווען א אש געגאנגען קטורת, און נאכדעם געווען א מגיפה. Right? דריי אנדערע לכאורה unrelated זאכן. זייער אינטערעסאנט. יעצט, בעצם, איך מיין, די מער מען הייבט אן אויפעפענען די פרשה, למשל, יא, נאך א דוגמא, נאך. ס'איז געשטארבן מענטשן דארט. גערעכט, אבער ס'איז געשטארבן מענטשן דארט. יא, דתן ואבירם זענען געשטארבן דארט, און אריין אין די ערד. ניין, דתן ואבירם זענען יא. דתן ואבירם זענען דארט געשטארבן. די שאלה איז וועגן קורח. בני קורח זענען נישט געשטארבן, אבער דתן ואבירם זענען געשטארבן. מיט אלעס, מיט כל רכושם. יעצט, וואס איז זייער אינטערעסאנט איז, אז נאך די גאנצע מעשה פון די קטורת, וואס איז כלל ישראל'ס reaction צו די גאנצע מעשה? מצה פון די גאנצע טאג. די טאג איז געשטארבן אלע מענטשן וואס האבן זיך לוחם געווען קעגן משה רבינו. קורח וכל עדתו זענען אלע געשטארבן. וואס איז כלל ישראל'ס reaction צו משה? זיי קומען שרייען אויף משה רבינו מיט אהרן אתם המיתם את עם השם. קענסט דיך פארשטעלן? פארוואס זענען זיי יעצט געשטארבן? ענק זענען בלינד? פארוואס זענען זיי יעצט געשטארבן? זיי זענען געשטארבן ווייל זיי האבן גע question ט משה רבינו. וואס דו האסט טענות? האסט א חוצפה? אתם המיתם את עם השם? און וואס איז די reaction פון אייבערשטן? אים א מגיפה. זיי זענען געווען אויף משה רבינו'ס זייט, נישט וואלטן זיי אויך געשטארבן. יא, וואס, ס'איז אזוי מין confusing, אסאך מענטשן שטארבן אויף אסאך אנדערע וועגן, און ס'איז נישט קלאר בכלל ווי, און נאכדעם איז דא א מטה, וואס איז די מטה איז א ביזנעס? ס'איז דא א, ס'איז נאכדעם איז דא א מגיפה, און די מגיפה, משה רבינו זאגט פאר אהרן צו stop ן די מגיפה, ער stop ט די מגיפה. יעצט זאגט די אייבערשטער משה, מאך א מטה. וואס גייט די מטה טון וואס מ'האט נישט געטון ביז יעצט? זיי מיך פונקטליך מסביר, וואס ווילסטו אויפטון? דו גייסט מאכן א מטה און ס'גייט קומען ויקהל צו צו, די מטה נס איז נישט nearly אזא גרויסע נס ווי ווי די ארץ פשתה את פיה. So וואס ווילסטו אויפטון מיט דעם? ס'מוז זיין עפעס א. ניין, וואס די, ניין די, וואס ווען אתם המיתם את עם השם? ערשטנס וויאזוי גייט די מטה דאס solve ן? יא אבער די אידן, ס'איז זייער funny ווייל דאס איז דאך געווען די חטא ביז יעצט און דו זעסט אז יענער איז נענש געווארן אויף דעם. כ'פארשטיי נישט. נאר זיי האבן געוואלט פירן, די אידן ווילן נישט פירן, די אידן קומען טענה'ן אז דו האסט געהארגעט די חלק פון כלל ישראל, פאר דיין fight, פאר דיין power. איך פארשטיי, איך ברענג נאר ארויס אז ס'איז אביסל אומאיינגענעם. זיי האבן נישט געוואלט, זיי האבן נישט לאז פארשטיין. געוואלט פירן. לאמיר לאמיר דא, לאמיר let's break it down. קורח איז גע punish ט געווארן פארוואס? ווייל ער האט גע exactly ווייל ער האט כופר געווען אין נביאות משה, וועגן דעם איז אים געקומען צו שטארבן. By the way, סתם א נקודה וואס מען דארף רעדן, פרשת קורח מיט די קינדער, קינדער קומען אהיים פון חדר, און די רבי זאגן זיי וואס א גרויסע צדיק קורח איז געווען, דארף זאגן פאר די קינדער אז קורח איז געווען א רשע, און קורח האט זיך געווען א כופר אין נביאות משה רבינו, און אלע תורות זענען אלץ שיין און פיין און וואויל, אבער מען דארף בלייבן מיט סדר אין קאפ. יא, מ'קען נישט מאכן יעדע צייט, איז דא אייביג מ'וויל מאכן יעדע, ניין ס'איז נישט אזוי, איז דא ענינים, על פי תורת די ארי זאגט אז קורח טאר מען תיקון, דאס איז לובי, ער זאגט נישט אז ס'גייט זיין כהן גדול, אבער ער זאגט ער גייט האבן א תיקון. פיין, די זאכן זענען שיינע שמועסן, אבער מ'דארף האלטן די עיקר עיקר הטפל הטפל. קורח איז כופר אין נבואה פון משה רבינו, ס'איז א גרויסע פראבלעם, מ'טאר דאס נישט טון. פיין, כ'וויל סתם ארויסברענגען א נקודה. ניין ווייל ס'אמת די אלע נקודות וואס מ'זאגט, די פראבלעם איז ווען עפעס איז ליגנט, איז ליגנט. פראבלעם איז אייביג ווען דו זאגסט עפעס וואס האט א נקודת האמת, דאס איז אייביג אסאך מער פראבלעמאטיש, ווייל דאס טאקע א mature מענטש ווייסט ווי אזוי צו פארנעמען די information, אבער מען מאכט עס אזא statement וואס יעדער איינער, מען טראכט שוין נישט וואס מען זאגט אפילו, פיין, עניוועי ס'איז ממש נישט אונזער נקודה, אבער איך זאג אז משה, קורח איז נענש געווארן ווייל ער question ט משה רבינו, יעצט אז יעצט אז דו האסט געזען. אז די אייבערשטער האט זיך אנגענומען פאר אים, און די אייבערשטער גע punish ט אלע מענטשן, וואס איז דיין reaction דערצו? אנשטאטס גיין אין בית מדרש קלאפן על חטא אפשר בין איך אויך נכשל געווארן, און גיין מקבל נזיפה זיין פון משה רבינו אראפנעמען די שיך און זאגן זיי מיך מוחל, וואס קומסטו? קומסט מיר שרייען אז אז ער איז די bully? וואס איז די מין reaction איז דאס? ס'מאכט דאך נישט קיין טראפ sense. So וואס מ'דארף דא טון איז אזוי, און דאס איז א זאך וואס מ'דארף גוט אדורך טון, דאס איז אז דא איז דא אנדערע מענטשן וואס האבן זייער אנדערע objectives, און דאס ווערט דאס ווערט גאנץ קלאר אין די פרשה. למשל, קורח, קורח קומט אן מיט זיינע 250 מענטשן, יעצט אונז גיימיר דארפן אביסל אפלערנען וואס איז קורח'ס טענה וואס איז זייער טענה, אין א מינוט. אבער קורח זאגט כל העדה כולם קדושים בתוכם השם מדוע תתנשאו על קהל השם. פיין. בעצם ס'איז דא א חוצפה אין דעם, ס'איז דא א accusation, אבער איך וואלט געזאגט אז די argument איז ענייני, יא, די argument איז בעצם צו די זאך. ער טענה'ט א געוויסע נקודה וואס ס'איז דא א שטארקע אמת אין דעם. די אייבערשטער זאגט ואתם תהיו לי כהנים וגוי קדוש. ס'איז נישט ליגנט אז כל העדה כולם קדושים, ס'איז דא א מורא'דיגע אמת אין דעם. און בעצם קורח מאכט א argument וואס מ'דארף, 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 מ'דארף באמת respond צו די argument, מ'קען נישט סתם לאכן פון אים ווייל ס'איז נישט קיין joke, ס'איז דא א אמת אין זיין argument. די טלית שכולו תכלת זאגט א עכטע נקודה. אז אויב די גאנצע idea, אונז זעמיר אזוי צוגעוואוינט צו לאכן פון די טלית שכולו תכלת argument, ס'ליגט אין דעם א מורא'דיגע טענה. אויב די גאנצע point פון די מצוות ציצית איז, און אזוי די פשוטו של מקרא, אז אז ס'איז דא ציצית, און אויף די ציצית לייגט מען א חוט תכלת, יא? און די חוט תכלת, ער, וראיתם אותו, יא, אותו, ווי די ראשונים זאגן אותו, עס שטייט נישט אותם, וראיתם אותו, אז מען וועט זען די תכלת, וועט מען זיך דערמאנען, יא, חזל זאגן אז תכלת איז דם ים, ים דרכי, די קומט די כבוד, פארוואס? ווייל חזל מוטשענען זיך, ווי קומט תכלת? רשי למשל, סתם אינטערעסאנטע נקודה, רשי לערנט אז ס'האט נישט מיט די תכלת, רשי זאגט אז די קשרים מיט די דאס, ס'האט אפילו לבן אויכעט, אבער די די מדרש וואס די גמרא וואס זאגט אז תכלת דומה לים, לערנט אז די למען תזכרי איז דווקא אין די חוט של תכלת, און בעצם אויב מ'גייט נישט קיין תכלת איז נישט דא די למען תזכרי, יעצט איז ווייטער דא א מצוה פון ציצית, תכלת אינו מעכב את הלבן, אבער וואס האט דיך דעם פארוואס בעצם וואס ס'באדערט פאר חז ל די ריסם עושה איז אז היות תכלת זעט אויס ווי די כסא הכבוד, איז וועגן דעם איז ווען די זעהן די תכלת דערמאנען פון כסא הכבוד. זאגט קורח, ס'פשוט לכאורה, אז איינער טראגט א טלית שכולה תכלת, נישטא קיין שום סיבה צו די איינער חוט של תכלת. יעצט, דו קענסט אנהייבן ווערן מורא'דיג פארלוירן אין די טרוקענע שלחן ערוך הלכה דארט. אבער ווער איז stuck, ער פרעגט דיך א געוויסע נקודה. און פאר די זעלבע נקודה זאגט ער אז א כלל ישראל וואס איז א ממלכת כהנים וגוי קדוש, איז נישטא קיין שום סיבה צו האבן א משה רבינו. So דאס איז איין מין טענה. דאס איז א געוויסע קאמוניסטישע טענה. אז יעדער איינער איז גוט, יעדער איינער איז equal, יעדער איינער איז מורא'דיג, נישטא קיין סיבה אז איינער זאל שטיין אויף די top. די פראבלעם איז אז משה רבינו ענטפערט אים נישט דאס. משה רבינו וואלט אים געקענט זאגן יא, א טלית שכולו תכלת איז אויך מחויב אין ציצית, ווייל סוף כל סוף, מאיזה סיבה שהיא, און דאס איז נישט קיין צו א שווערע זאך קענען מסביר זיין, די היינטיגע דור האט געזען קאמוניזם און זיי האבן געזען וויאזוי מענטשן פרובירן צו מאכן א סיסטעם וואס יעדער equal, נישט דא נאך אזויפיל השחתה, נישט דא אזויפיל דאס אין אזא סיסטעם, איז so מען קען עס ענטפערן, אבער משה רבינו ענטפערט אים נישט דאס. משה רבינו זאגט אים, דו האסט גענוג, דו ווילסט נאך? ס'איז זייער funny זאך. קרח קומט טענה'ן קעגן leadership. קרח קומט טענה'ן קעגן זיצן אויף די שיינע בענקל. יא, קרח זאגט נישט אז איך וויל זיצן אויף דיין בענקל. קרח זאגט אז דיין בענקל האט נישט קיין רעכט צו עקזיסטירן. זאגט אים משה רבינו, דו ביסט מקנא מיין בענקל? ס'איז דאך נישט גענוג וואס דו האסט? ביסט א לוי. מורא'דיג אינטערעסאנט. נישט דאס איז געווען מיין טענה. און מ'גייט מאכן א טעסט. און די גאנצע טעסט, משה רבינו completely ignored קרח'ס argument. כאילו ער האט עס קיינמאל נישט געזאגט. משה רבינו'ס גאנצע מערכה איז נאר אויף די נקודה פון די פון די קטורת, אז מ'גייט זען ווער ס'גייט יא זיין כהן גדול ווער ס'גייט נישט זיין כהן גדול. דאס איז די נקודה דא. ס'האט גארנישט צו טון מיט קרח'ס גאנצע פילאזאפישע קאמוניזם. ניין, נישט דאס זאגט קרח. קרח האט קיינמאל נישט געבעטן פאר זיין דזשאב. קרח האט געזאגט מדוע תתנשאו על קהל השם. ווען קרח פירט אויס זיין argument און איך זאל יא, האט ער he would have shot himself in the foot, יא? ס'קען נישט, ס'קען נישט זיין אז ער זאגט כל העדה כולם קדושים אבער מיך אנשטאטס דיך, דאס איז א ליצנות. און נאכדעם, און וואס ענטפערט אים משה? און משה זאגט אים, מארגן וועט מען זען ווער דער אייבערשטער איז בוחר. פיין, לאמיר צוריק קומען דערצו. און מען מאכט די גאנצע זאך פון די קטורת. נאכדעם, so דאס איז געווען קורח וכל עדתו. דתן אבירם זענען נישט דארט. דתן אבירם זענען צוזאמען מיט קורח אבער זענען נישט דארט, meaning זענען צוזאמען אין די fight. וישלח משה דתן ואבירם, איז דתן ואבירם, ווי איך זאג אז קורח האט געהאט א טענה וואס איז געווען ענייני, און. אפילו משה האט געענטפערט שלא ממין הטענה, אבער משה משה'ס תירוץ האט אויך געהאט א געוויסע רעספעקט, משה רבינו'ס תירוץ איז געווען אז אונז זעמיר אפן, יו נאו, דו גלייבסט מיך נישט, לאמיר מאכן א טעסט, און דער וואס וועט געווינען די טעסט, ער וועט, די אייבערשטער וועט מארגן ווייזן וועם איז בוחר. דאס זענען אבירים זענען רשעים, ממש אויף א געפערליכע אופן, מחוצפים, עזי פנים שאין כדוגמתם. און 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 זיי רעדן כאילו ס'טוט וויי אפילו צו ליינען ווען זיי זיי סתם באזידלען משה אן קיין שום רעספעקט, אן קיין שום גארנישט, און וישלח משה לקרא דתן ואבירם בני אליאב, און וואס זאגן זיי? לא נעלה. המעט כי העליתנו מארץ זבת חלב ודבש, לאמיר זיין אין במדבר, האסט אונז ארויסגענומען פון ארץ זבת חלב ודבש, יעצט יעדער איינער ווייסט אז ווען שטייט אין די תורה ארץ זבת חלב ודבש אין די תורה מיינט עס ארץ ישראל, יא? סאו זיי שפילן דא א game. זיי זאגן האסט אונז ארויסגענומען פון ארץ זבת חלב ודבש, לאמיר זיין אין במדבר. כי תסתרי עלינו גם תסתרי? אף לא אל ארץ זבת חלב אשר הבאתנו. האסט אונז קעגס נישט גענומען. קיצור ויחל משה מאוד. דאס איז שוין געווען געפערליך, דאס איז שוין איבערגעצויגן די שטריק, און דעמאלטס האט דער אייבערשטער, דעמאלטס האט משה רבינו געבעטן, בריעה יבער השם, און דעמאלטס האט די ערד זיי איינגעשלינגען, בשעת די ערד האט זיי איינגעשלינגען, איז דעמאלטס געווען, איז דעמאלטס געווען וואס? איז דעמאלטס געווען די מגיפה פאר די מענטשן וואס האבן געברענגט די קטורת. okay. און נאכדעם איז דא די אתם המיתם את עם השם. יא. און די אייבערשטער זאגט ער וועט אויסמעקן גאנץ כלל ישראל, און ס'איז דא די מגיפה, און נאכדעם איז דא די מכות. so, וואס איז וואס איז מבואר דא לכאורה איז, אז דאס so, איך מיין, עס איז זייער מס, אזוי זאגט דער רמבן, איך מיין ס'איז ס'ליינט זיך זייער געשמאק אין די פסוקים, אז בעצם די מעשה איז פארקערט. דאס איז א reaction צו די חטא המרגלים. די מעשה פון קרח איז א reaction צו די חטא המרגלים. די אידן האבן געמיינט זיי גייען אריין אין ארץ ישראל. יעצט אז זיי גייען נישט אריין אין ארץ ישראל, די עולם איז זייער ביטער. terrible mood, כלל ישראל איז אין א שלעכטע mood. ווען כלל ישראל איז אין א שלעכטע mood, די וואס געשעט איז, אין אזא situation ווי יעדער איינער איז נעגעטיוו, איז דאס ברענגט ארויס אלע מחרחרי ריב, אלע מענטשן וואס האבן א axe to grind מיט משה רבינו, און דאס איז א גוטע opportunity אז יעדער קען זיך יעצט הייבן די קאפ, פארוואס? ווייל די momentum מצד די עם, משה רבינו ווי מ'קען זאגן זיינע approval ratings זענען ארויפגעגאנגען, יעצט נאך די מרגלים אז כלל ישראל גייט נישט אריין, איז ממילא און משה רבינו האט נישט געקענט פועל'ן, ביז יעצט יעדע מאל כלל ישראל האט געמאכט א mistake האט משה רבינו אויפגעקלינט זייערע garbage, ביי די עגל, ביי די מסוננים, ביי whatever ס'איז, דא למעשה מ'האט נישט געקענט אויפקלינען זייער garbage און ממילא יעצט משה רבינו'ס approval ratings איז אראפ, איז קרח וואס ער, וואס איז קרח'ס נגיעות דא, לאמיר זאגן קרח'ס נגיעות איז טאקע אזוי ווי משה רבינו זאגט אים ער וויל זיין כהן גדול, איי ער זאגט עס נישט? משה רבינו ווייסט אז ווען איינער רעדט אזוי דאס איז וואס ער וויל, יא קיינער קומט נישט טענה'ן כל העדה כולם קדושים, אויב כל העדה כולם קדושים זיי שטיל און זיץ אין דיין corner פון וואס רעדסטו, obviously ווייל דו האסט דאך עפעס א נגיעות. יעצט ווער זענען די חמשים ומאתים? איז די רמבן מוטשעט זיך אביסל, די רמבן זאגט אז די חמשים ומאתים זענען טאקע די לוויים, דאס איז א funny זאך, די לוויים האט מען שוין אוועקגענומען די דזשאב זייער א לאנגע צייט צוריק, נישט די לוויים, די בכורים מיין איך צו זאגן. איז אויב זיי זענען בכורים איז וואס איז יעצט געשען? so די אמת איז די בכורים, זאגט די רמבן, אז די בכורים האבן שוין דעמאלטס געוואלט מאכן trouble וועגן דעם, אבער זיי האבן נישט געקענט, ווייל ווייל זיי האבן, דו קענסט נישט, די עולם האט זייער ליב געהאט משה רבינו דעמאלטס, און פשוט טעכניש, טאקטיש איז עס נישט געווען קלוג פאר זיי צו מאכן א fight, ווייל ווייל זיי וואלטן נישט געהאט קיין support. so יעצט ווען נישט דא קיין approval ratings איז קורח, וואס איז אביסל נישט געשמאק דא אין די נקודה איז, סיי קורח און סיי די לוי און סיי די בכורים איז זייער פראבלעם נישט יעצט נתחדש געווארן. איז אביסל נישט געשמאק, ס'איז גארנישט געשען יעצט. okay, אזוי ווי די רמבן זאגט, די רמבן זאגט, די רמבן איז מסביר דאס, די רמבן זאגט אז אז היות ס'איז נישט געווען, ס'איז נישט געווען פראקטיש, יעצט אז משה רבינו איז approval ratings אראפ, און בפרט, און די בעצם, דתן ואבירם זאגן עס בפירוש, דאס מיין איך איז ווי ס'איז מדויק די מערסטע איז אין דתן ואבירם'ס טענה. דתן ואבירם, וואס איז זייער טענה? וואס זענען זיי אזוי ברוגז? דתן ואבירם'ס טענה איז אז דו האסט אונז ארויסגענומען פון ארץ זבת חלב ודבש, יעצט וואס זיי מיינען דא צו שטעכן איז אז דו טענה'סט א גאנצע צייט אין מצרים מען גייט ענק נעמען צו ארץ זבת חלב, מען גייט ענק נעמען צו ארץ זבת חלב, מען גייט ענק נעמען צו ארץ זבת חלב ודבש, למעשה למעשה אונז גיימיר נישט קעגן, צו שטארבן מיר דא. און דאס איז די טענה, דו האסט אונז ארויסגענומען פון ארץ זבת חלב ודבש, האסט אונז ארויסגענומען פון א פלאץ וואו מען האט געהאט עסן און whatever, לאמיר זיין אין במדבר. דו האסט אונז ארויסגענומען צו הרג'נען אין די מדבר, און דו האסט אונז אפילו נישט געברענגט צו די ארץ זבת חלב ודבש דאס וואס דו האסט צוגעזאגט. איז דא זעהט מען ממש, דא איז עס זייער מדויק אז ס'איז טאקע נאך די מרגלים, און דתן ואבירם רייטן אויף די נקודה, און דאס איז למעשה די עולם relate צו דעם, דאס איז א גרויסע פראבלעם, מענטשן relate ן צו די טענה, און וועגן דעם איז דא ארום כלל ישראל איז דא, עס איז דא, ס'איז דא ווי די זאך זאל. So. איך מיין, יעצט משה רבינו, סוף כל סוף, משה רבינו'ס reaction צו דתן ואבירם איז סאך שווערער ווי זיין reaction צו קורח. ביי נאך דתן ואבירם זאגן אים, זיי זאגן, גם עין האנשים האלה תנקר לא נעלה, איז משה רבינו זאגט that's it. משה רבינו דאווענט די אייבערשטער זאל זיי נישט מוחל זיין, די אייבערשטער זאל גארנישט, גארנישט. יש לעיין פארוואס? פארוואס איז משה רבינו אזוי ברוגז אויף דתן ואבירם? זענען גרעסערע מחוצפים אבער אזויפיל מער ווי קורח וכל העדה, זיי ביידע question ען. כ'מיין, אפשר קען מען זאגן אביסל אנדערש. ווייל. די איינציגסטע פראבלעם מיט דאס זאגן איז, ס'איז אזוי, אונז האבן יעצט דריי groups, ס'דא קורח, עדתו, ס'דא פיר groups, קורח, 250 מענטשן, דתן און אבירם, און כלל ישראל. דאס זענען פיר אנדערע groups. יעצט, בעצם, זיי זענען א שטיקל, זיי האבן פיר אנדערע problems. קורח'ס פראבלעם איז ער נישט אדער כהן גדול אדער אליצפן בן עוזיאל, איינע פון די זאכן. so דאס איז קורח'ס פראבלעם. קורח וויל זיין אייגענע כבוד. די בכורים טענה'ן אז כל העדה כולם קדושים. באמת, די טענה פון כל העדה כולם קדושים איז בעצם די טענה פון די בכורים. כל העדה כולם קדושים קען יא זאגן א געוויסע leadership. ס'קען זאגן אז אויב יעדע איד האט א בכור און דער בכור דינט די אייבערשטער, דאס איז א שיינע זאך, דאס מאכט sense. ס'איז נישטא קיין שבט פון special מענטשן, ס'איז דא יעדע אידישע שטוב האט א האט א כהן אינדערהיים, האט א לוי אינדערהיים, דאס איז א שיינע זאך. דאס וואלט געפאסט פאר די argument פון ואתם תהיו ממלכת כהנים וגוי קדוש, אז די בכורים דאס ארבעט זייער גוט מיט דעם. און ממילא, כ'מיין ס'איז זייער שיין צו זאגן די ענין פון די בכורים, ווייל אדער, די אמת איז, עס מוז לאו דווקא זיין בכורים, עס קען זיין א bunch מענטשן וואס ווילן טאקע זייער אייגענע, וואס ווילן זיין לוויים, זיי ווילן טון די עבודה. און זיי טענה'ן כל העדה כולם קדושים בתוכם השם. יעצט קורח האט עפעס א געשעפט מיט זיי? קורח האט נישט קיין געשעפט מיט זיי, קורח וויל זיין כהן גדול. ווי זעט מען עס אין די argument? מען זעט נישט אין argument בעצם. וואס דאס איז די נקודה לכאורה וואס וועט אויסקומען פון די רמבן. וואס קורח איז מצליח צו טון דא, ווייל קורח איז א cousin מיט משה רבינו איז בני קהת נושא ארון א חשוב'ע מענטש, וואס קורח איז מצליח צו טון איז ער נעמט ארויס די אלע מענטשן פון די hiring, אלע ביטערע מענטשן. so, ער וויל זיין כהן גדול. זיי ווילן, די בכורים אדער whoever זיי מענטשן וואס ווילן, זיי ווילן זיין לוויים. ווער איז די דריטע group? די דריטע group איז דתן ואבירם, זיי זענען סתם שלעכטע מענטשן. זיי זענען מענטשן וואס ווילן גארנישט. זיי ווילן גארנישט. סתם אינטערעסאנטע זאך, וואס ווילן זיי? די ערשטע צוויי groups פארשטיי איך וואס זיי ווילן. כלל ישראל זענען confused. אונז פארשטיי מיר זיי אויכעט. ס'איז א confusing time. מ'האט דיך ארויסגענומען פון מצרים אריינצונעמען ארץ ישראל, מ'גייט קיינמאל נישט אריין אין מצרים, מ'גייט שטארבן אין די מדבר. ס'איז א confusing time צו לעבן, איך פארשטיי עס. זיי זענען ערב רב, ניין? וואס האבן געזאגט? נישט פאר זיי ערב רב? ניין, זיי זענען פון בני ראובן. זענען ערב רב זענען זיך האלבע גרים. זיי זענען שבט ראובן. ניין, ס'איז נישט קיין ערב רב. זיי זענען אונזערע, אונזערע, אונזערע פראבלעם, אונזערע garbage. ס'איז היימישע problems. יא אבער, אבער וואס ווילן זיי? וואס ווילסטו? so, זיי זענען מעורר א געוויסע פראבלעם, אבער, אבער מיט א, פיין. so, דתן ואבירם זענען זייער אייגענע issue. יעצט איז אזוי. אה, איין מינוט, מ'גייט נאך צוקומען, ווארט א מינוט. יעצט איז אזוי. וואס זענען די עונשים וואס זיי באקומען? איז יעדער איינער באקומט, יעדער איינער באקומט א unique עונש אויכעט. ווייל אזוי, די מענטשן וואס האבן געזוכט, זיי האבן געברענגט אש זרה, די מענטשן וואס האבן געוואלט זיין כהנים, כאילו, זיי האבן נישט געוואלט זיין כהנים גדולים, ווייל נאר קורח האט לכאורה געוואלט זיין א כהן גדול. אבער די אלע מענטשן וואס האבן געזאגט כל העדה כולם קדושים, און לכאורה משמע זיי האבן געוואלט א געוויסע שטעלע, זיי האבן צוריק געוואלט זיין א ממלכת כהנים, איז זיי האבן געברענגט אש זרה, און זיי האבן באקומען וואס קומט זיך פאר איינער וואס ברענגט אש זרה, אזוי ווי נדב ואביהוא, עיין שם, בקרובי אקדש, איז איינער וואס טוט די עבודה הזר הקרב יומת, און זיי האבן באקומען, זיי זענען געשטארבן. so דאס איז א עונש וואס פאסט פאר די עבירה וואס זיי האבן געטון, און ס'איז נישט נאר פאסט פאר די עבירה וואס זיי האבן געטון, ס'איז פאר די ענין וואס זיי האבן געטון. די ענין איז אז דו דארפסט פארשטיין אז נאר איינער וואס בזאת יאמר אהרן אל הקודש, אז ס'איז נישט סתם anyone קען טון די עבודה, ס'איז דווקא איינער וואס די אייבערשטער choose צו טון די עבודה מיט די ריכטיגע הכנה מיט די ריכטיגע מצב, ס'איז נישט ווי ווייט דו ווילסט דינען די אייבערשטער, ס'איז ווי ווייט די אייבערשטער וויל דיך, ווי איז דיך בוחר, די אייבערשטער האט בוחר געווען אהרן, אהרן האט נישט געברענגט אליין קטורת, ווען אהרן ברענגט אליין קטורת אזוי ווי זיינע קינדער נדב ואביהוא האבן געטון שטארבט מען. נישט דאס די זאך. א מענטש בעצם דארף פארשטיין אז די צוגאנג צו עבודת השם אויף די מדריגה און ברענגן קטורת פאר די אייבערשטער איז נישט די זאך וואס קומט מצידך. מצידך ווען דו גייסט צו נאנט צו די אייבערשטער וועסטו דיך אפבריען. און דאס אז ווען מען רעדט פון די מקדש, מען רעדט פון די אייבערשטער, ס'איז א פלאץ ווי מען בריהט זיך אפ, מען שטארבט. ווען קענסטו קומען אויב די אייבערשטער רופט דיך אריין? דאס איז די message. און און דאס איז די message וואס די 250 מענטשן דארפן הערן. דאס איז, דו זאגסט כל אלוקים קדושים בתוכם השם, no problem. יעצט, די אמת איז, איך וויל נישט דא stuck ווערן, דא מיין איך צוריק קומען צו ציצית מיט די כל אלוקים קדושים. אבער, אבער, איז זיי אש זרה, דאס איז נישט דאס וואס מיר, נדב ואביהוא style, זיי זענען אוועק. יעצט, דאס איז מעבירם, איז איז בריאה יברא השם, די אייבערשטער דארף איבערדרייען די וועלט, צו באשאפן א special, מאכן א statement אז זיי זענען לא נעלה, יא, יעצט אראפגיין, לא נעלה, בשאול. so זיי איז דא א א א זיי דארפן א unique מיתה. ווי איז קורח? נישט קלאר צו איז אין די גרופע, די יענע גרופע אדער ביידע. חזל מחלוקת, אדער ביידע נישט. יא, ס'איז א מחלוקת אין די גמרא סנהדרין צו מן השריפים, מן השרפים, מן ה, יא, פיין. מן הנבלעים. וואס איז די און בן פלת? און בן פלת איז נעלם געווארן. כ'ווייס נישט, מ'רעדט שוין נישט פון אים. איז דא וואס רשי זאגט אז אז ער האט ארויסגעטשעקט באצייטנס. פיין. יעצט, יעצט אזוי. so, קורח'ס עונש איז נישט קלאר. קען זיין ער האט ביידע. און ס'קומט אים ביידע בעצם. ס'קומט אים ביידע ווייל ער האט אנגעדרייט די גאנצע מחלוקת. און ממילא ער האט ער האט בעצם ארויסגעברענגט דתן ואבירם פון זייערע לעכער. און ממילא קען איך הערן אז ער זאל אויך זיין מן הנבלעים אזוי ווי זיי. און ער איז דער וואס איז געווען עומד בראש פון די מקריבי הקטורת. ממילא קען איך הערן ער זאל האבן ביידע. לאמיר זאגן. so ס'איז דא צוויי, בעצם צוויי unique arguments, לאמיר זאגן, צוויי unique positions, איינס איז דתן ואבירם די אנדערע איז די 250, קורח איז אביסל פון ביידע, און על כל פנים איז די leader ממילא קומט אים ביידע. און נאכדעם איז דא כלל ישראל אין די זייט, וואס כלל ישראל איז סתם confused, זיי ווייסן נישט וואס טוט זיך מיט זיך. יעצט וואס איז כלל ישראל'ס פראבלעם מיט אתם המיתם את עם השם? כלל ישראל'ס פראבלעם מיט אתם המיתם עם השם איז משמע אביסל אז די פראבלעם איז אז כלל ישראל פארשטייט פארוואס קורח און דתן ואבירם האבן געדארפט שטארבן. זיי פארשטייען נישט די 250 נשיאים זענען חשוב'ע מענטשן קרויים מאוד אנשי שם, און משה רבינו האט זיי די טענה איז דו וואלסט נישט געדארפט געבן עפעס וואס דו וואלסט אליין געוואוסט אז זיי גייען שטארבן. די איינציגסטע וועג דאס צו settle ען איז געווען זיי צו הרג'נען, האסט נישט געקענט טרעפן א אנדערע וועג. דאס איז זיי געבאדערט. כדי. וואס משה רבינו האט געטון? די אייבערשטער האט נישט געזאגט וועגן די קטורת, ס'איז געווען משה רבינו'ס עצה. לכאורה משה רבינו האט געלערנט פרשת אחרי מות, און משה רבינו ווייסט וואס געשעהט ווען איינער ברענגט קטורת אן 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 בעטן, אן רשות. איז משה רבינו'ס trick געווען זייער א simple trick. משה רבינו האט געזאגט no problem, אונז אונז האמיר א סיסטעם וואס ארבעט אזוי, אז דער וואס טאר נישט ברענגען קטורת שטארבט. דו ווילסט ברענגען קטורת, no problem, בוא קבע שם את אשר לא. ווער זיך גוט ווי קרביידל. די אייבערשטער זאגט אים גארנישט, יא? ניין, טאר נישט ברענגען קיין קטורת. אה, דארט, די, די, בזאת יאמר אהרן אל הקודש, ניין, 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 ס'שטייט נישט, איך זאג סך הכל אז פון דארט משה רבינו איז עס ארויסגעלערנט, איך זאג נישט אז דארט שטייט עס בפירוש. די idea שטייט דארט אז מענטשן, עס איז דווקא קטורת, יא, דארט זעסטו, און נישט נאר דעם, און ביי עוזיהו הכהן, ס'איז אין, נישט דער כהן, מלך, מלך יהודה, האט אויך געברענגט קטורת, און נעשה לו צרעת על מצחו, און דאס. so ס'איז דא עפעס א special, קטורת איז זייער א ריינע עבודה, ס'איז נישט קיין שפריצן בלוט, נישט קיין הרג'נען בהמות, ס'איז זייער א ריינע העכערע עבודה, וועגן דעם ברענגט מען דאס אריין אין קודש הקודש, ס'איז א העכערע עבודה, ס'שטייט אין מדרש אין פרשת כי תשא, חביבה לפני קטורת מכל הקרבנות. קטורת איז זייער א חשוב'ע עבודה, ווייל ס'איז זייער א רוחניות'דיגע עבודה, ס'איז רוחני, אזוי כידוע בני יששכר, אז אין חטא אדם הראשון איז נפגם געווארן אלעס חוץ פון די ריח, ריח איז בעצם א העכערע מין הרגש, יא? יעצט וועגן דעם, קטורת איז א מורא'דיגע רוחניות'דיגע זאך, איז וועגן דעם איז יעדער איינער וואס וויל זיין א כהן ברענגט קטורת, איז וועגן דעם אויך גייט דאס זיין דארט ווי א מענטש גייט צו ווייט און דאס. יעצט. איך האב געוואלט זאגן, ס'איז מיר געווען עפעס אויפן קאפ, איין מינוט. דאס איז געווען, איין מינוט, so דא, מ'קען זאגן אזוי אויך, אז, מ'קען זאגן אביסל אנדערש, so איין מינוט, so. כ'מיין די חילוק צווישן קורח ועדתו און דתן ואבירם, לאמיר עס רופן קורח און די 250 און די דתן ואבירם, די שאלה איז אזוי, וואס טוט מען ווען דער רבי ס'איז דא א רבי וואס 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 טוט erratic זאכן, טוט משוגענע זאכן, לאמיר זאגן אדער משוגענע זאכן, אדער ער מאכט גזירות וואס קיינער וויל נישט האלטן, אדער ער טוט א questionable זאך. איז דא צוויי general מהלכים ווי מ'קען deal ן מיט דעם. איינס איז אז דער רבי, אז דער רבי האט עס קיינמאל נישט געזאגט. יא, פשט דער רבי ווייסט. דער רבי נישט נארמאל, דער רבי האט עס קיינמאל נישט געזאגט. ווער האט עס געזאגט? די גבאי, יענער האט אים influenced. גייסט blame ען יעדעם, פשט איז דו האסט דאך זייער ליב די רבי. און דו ווילסט זאגן אז די רבי ווייסט אז מ'האט געלייגט גלאז אין מקווה דארט. so זאגסט אז די מענטשן דארט, די רבי האט נישט געוואוסט דערפון. so דו protect סט די רבי, ס'איז plausible deniability, דו ווייסט דאך נישט, די רבי לכאורה ווייסט נישט דערפון. און דאס האבן די שלעגערס געטון, ס'האט נישט מיט די רבי. דאס איז איין version. די אנדערע version איז אז די גאנצע זאך, יא, מ'ווארפט ארויס די גאנצע זאך. איך קוק עס אן אזוי אביסל. כלל ישראל איז דא ברוגז אויף די situation. זיי האבן באקומען פון די אייבערשטער אז אז מ'גייט נישט אריין אין ארץ ישראל. מרגלים. חטא מרגלים, מ'גייט נישט אריין אין ארץ ישראל. זאך וואס מ'האט נישט געקענט חלומ'ען. ס'איז דאך נאר ארויס פון מצרים ווייל דארפסט אריינגיין אין ארץ ישראל. והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי והבאתי. דאס איז געווען די deal. יא, די אן די והבאתי איז נישטא קיין משמעות פאר די גאנצע פאר די גאנצע זאך. וועגן דעם ניתנה ראש וראשון די גאנצע זאך האט נישט האט נישט קיין שום פשט בעצם, שטארבן אין די מדבר. איז וואס איז וויאזוי לערנט מען אפ די situation? איז דתן ואבירם זענען כופרים בכל בעצם. דאס דאס מיין איך די יסוד פון די חילוק צווישן די reaction דתן ואבירם און די אנדערע. דתן ואבירם זענען כופרים בכל. אף על פי ווי האסט אונז ארויסגענומען ארץ ישראל נישט אריין און לא נעלה תסתרה עיני עדי השם דרכי. ס'איז א complete זלזול אין משה רבינו מכל וכל און זיין נבואה לכאורה איז ער כופר אין די אייבערשטער אויך אינגאנצן. נישט דא גארנישט דארט. גארנישט איז נישט הייליג ביי זיי. קורח, קורח איז מיט די אנדערע מהלך. קורח זאגט אז אז ס'איז משה רבינו, דאס איז נישט די אייבערשטער. פארקערט, קורח זאגט אז די אייבערשטער האט געזאגט ואתם תהיו נכס כהנים וגוי קדוש. אם כל העדה כולם קדושים בתוככם השם, ביי דיר האט עס נעשה הקהל השם, דו ביסט די פראבלעם. דו זאגסט אז די אייבערשטער האט געזאגט מ'גייט נישט אריין אין ארץ ישראל, דו ביסט די פראבלעם, דו האסט געזאגט, ס'האט גארנישט מיט די אייבערשטער, אפשר האט די אייבערשטער נישט געזאגט בכלל, אפשר האט די אייבערשטער נישט געמאכט קיין רבי, נישט דיך, נישט אהרן, נישט קיינעם, איז אלעס דיין פראבלעם. so ס'איז צוויי אנדערע, איך מיין אז בעצם זיי קומען פון צוויי זיי ווילן אויך בעצם צוויי אנדערע זאכן, כלל ישראל זענען נישט גרייט כאילו. ווער? אה ניין, דאס איז פארדעם, ניין ניין, איך גיי איך בין צוריק געגאנגען א מינוט, איך בין צוריק געגאנגען צו צו די עצם ענין פון קורח ועדתו. okay, so וואס וואס יעצט וואס איז מיט די מטות? וואס איז יעצט געשען? ס'איז יעצט געשען אט איין מינוט, so יעצט וואס איז געשען? so יעצט דאס איז די מטות לכאורה. so לאמיר זען אויב מ'האט געענטפערט יעדעמ'ס טענה. קורח וויל זיין כהן גדול. ווער זאגט אהרן איז די כהן גדול? צו דעם זאגט אים משה רבינו, אהרן מה יקרה לי ניהולו. ס'איז נישט אהרן, ס'איז די אייבערשטער. ס'האט גארנישט מיט אהרן. והא ראיה, לאמיר מאכן א מעמד הקטורת. און לאמיר זען וואס גייט געשען. so דאס איז געשען. so דאס האט גע settle ט יענע פראבלעם. so מ'האט דאך אפאר אנדערע מיני טענות. בנוגע די פראבלעם ווער זאגט אהרן איז די כהן גדול, זאגט משה רבינו ערשטנס, אהרן איז נישט די פראבלעם, די אייבערשטער האט א פראבלעם. ווייל די אייבערשטער האט בוחר געווען אין אהרן. to prove it, לאמיר ברענגען קטורת און מ'וועט זען, ווייסט בוא כי ביד השם את אשר לו, ואת הקדוש ויקרב אליו, און אזוי געשען. so, מיט די קטורת איז גע settle ט געווארן יענע נקודה. יעצט, בנוגע די די שאלה לכאורה אין משה רבינו אליין, קען מען אפשר זאגן, און אין דעם אז מ'איז נישט אריין אין ארץ ישראל, און די טענות וואס איז געווען מצד משה רבינו, דאס איז דתן ואבירם'ס problems, דתן ואבירם האבן באקומען א גאנץ אנדערע מין עונש. פאר זייערע טענות, פאר זייערע ביטערקייט, און פאר זייערע כפירה, איז געשען א, איז געשען סאך א שווערערע עונש, און תבלע הארץ אותם. יעצט, די בכורים אבער, זענען געקומען מיט א טענה, זייער טענה וכל העדה כולם קדושים בתוככם השם, האט מען קיינמאל נישט פארענטפערט. זיי האבן געטענה'ט אז אז ווי איז דאס, פארוואס שבט לוי, פארוואס נישט גאנץ, פארוואס נישט אלע די בכורים? אויף דעם איז געקומען די מטות. יא, די מטות זאגן אז ס'איז דא מטות פאר אלע שבטים, און אהרן'ס מטה איז דארט פאר שבט לוי, אזוי שטייט בפירוש אין די פסוק. וואס שטייט אין די פסוק? שטייט אין די פסוק, וידבר השם אל משה לאמר דבר אל בני ישראל וקח מהם מטה לבית יעדע שבט, ואת שם אהרן תכתוב על מטה לוי. די point איז אז אהרן איז נישט דא אלס כהן גדול, אהרן איז דא אלס מטה לוי. און דא איז ווי די אייבערשטער ווייזט, און די אייבערשטער זאגט מיט דעם וועל איך אראפנעמען די תלונות בני ישראל, ווייל יעדע אנדערע טענה, ס'איז דא אפאר אנדערע טענות, כנל, אז ס'דא אסאך אנדערע מענטשן וואס האבן אסאך אנדערע problems, וואס יעצט אז יעדער איז אין א שלעכטע mood קען יעדער איינער air ן זייער grievances. און די אייבערשטער למעשה deal ט מיט יעדע פראבלעם באזונדער. און דא ווייזט ער אז ער האט דווקא יא בוחר געווען אין שבט לוי. פארוואס? פאר ווי? פאר ווען? איז א גוטע שאלה, דאס קען מען דן זיין. אבער ערשט דארף מען זען אז דער אייבערשטער האט עס געטון און דער אייבערשטער מאכט א נס. דער אייבערשטער מאכט א נס צו prove ן אז יעדע זאך איז געקומען פון אים. so, כ'מיין די נושא דא אין די פרשה בעצם איז אז משה רבינו'ס נביאה איז געווען א question, און יעדער איינער וואס איז געווען פארווייטאגט האט אדער געזאגט אז דער אייבערשטער האט נישט געזאגט פאר משה צו אזוי צו זאגן, אדער בכלל whatever ס'איז, און דא יעדער איינער האט דאס. אה, וואס איז די סמיכות טאקע פון די תכלת צו כל העדה כולם קדושים? ווייל ווייל תכלת איז איינע פון די בגדי כהונה. יעצט, תכלת איז איינע פון די בגדי כהונה, און די fact אז ס'איז דא א מצוה אז יעדע איד זאל גיין תכלת אויף זיין, ליגט אין דעם גופא א געוויסע statement אז יעדע איד גייט בגדי כהונה. דאס אז יעדע איד גייט ציצית איז איז זאגט עס בדרך כלל איז דא א א יוניפארם וואס כהנים גייען, פארוואס גייען כהנים א יוניפארם? אזוי ווי אזוי ווי סאלדאטן און אדעס, כהנים גייען א געוויסע יוניפארם ווייל זיי דינען אין בית המקדש, און די משמעות פון א יוניפארם איז אז דיין אייגענע זיך איז נישט די point דא, right? וואס איז די point ענין פון א יוניפארם? דווקא צו צוקלאפן די individuality, right? אז יעדער איינער דא אין די army איז א member פון די army און ער איז דאס. דאס איז די idea פון א יוניפארם. די כהונה אויך. יעדער גייט יעצט צו חשוב'ע קליידער, וועגן דעם ס'איז לכבוד די ספרות, אבער עס איז א, ס'איז בגדי כהונה. ס'איז בגדי כ, וואס? די שאלה איז, מ'דארף עס אביסל בעסער אפלערנען. קיינער נישט אנדערש ווי די אנדערע. איז יעצט ווען די אייבערשטער זאגט אז יעדע איד זאל גיין א יוניפארם, יעדע איד זאל זיך אנטון א ארבע כנפות, מיט א ציצית, און יעדע איד זאל גיין תכלת, ס'איז טאקע דא א מורא'דיגע סמיכות אין דעם, אז ער זאגט אז קוק כל העדה כולם קדושים, יעדער איז, יעדער זענען כהנים, נישט נאר דו ביסט א כהן, יעדער גייט בגדי כהונה, יעדער איינער, בעצם איז דא דא א גאנצע פאלק וואס יעדער גייט א special בגד און דער בגד זאגט אז כל העדה כולם קדושים בתוכם השם, דאס מיינט אז יעדע איד גייט אנגעטון אויף זיך א חוט של תכלת וואס דאס איז ממש דומה לכסא הכבוד. ס'דא א מדרש וואס ממש איז די אייבערשטער כביכול צוגעבינדן ביי יעדע איד אויף זיין ציצית ווייל ס'זעט אויס ווי די כסא הכבוד, און מדרש שטייט אפילו נאך ווייטער אז די כסא הכבוד זעט אויס כביכול ווי די מראה כבוד השם, און דאס איז די ציצית. און אז יעדע איד גייט כביכול אנגעבינדן די אייבערשטער אין זיין ציצית, איז אויב אזוי איז ממש יעדע איד גייט בגדי כהונה, יעדע איד איז א כהן, אויב יעדע איז א כהן איז וואס זוכט ער דא משתלט צו זיין אויף כלל ישראל? די פראבלעם מיט קורח'ס argument איז אז ס'איז דא א נקודת האמת אין דעם. דאס איז אזוי ממש ווי איך האב פריער געזאגט וועגן ס'איז צו פארבינדן מיט די נקודה. ווייל ווייל ס'איז דא א נקודת האמת אין דעם. ווייל ס'איז טאקע כל העדה כולם קדושים. ס'איז נישט wrong אז כל העדה כולם קדושים בתוכם השם. ער איז גערעכט. נאר פארוואס מ'דארף טון אזוי? פיין, דארף מען געבן א שמועס. פארוואס פארוואס אז כל העדה כולם קדושים איז נישט קיין סתירה צו דעם אז מ'דארף נאכאלץ האבן משה רבינו. אדער אפשר די סיבה פארוואס ער קען זיין כל העדה קדושים איז דווקא ווייל ס'איז דא א משה רבינו. פיין, מען קען מאכן די argument, ס'איז א argument וואס מען דארף האבן, עס איז אמת, אבער עס איז א שמועס וואס, ס'איז א, ס'איז א וויכטיגע שמועס וואס, וואס, וואס א מענטש דארף טראכטן וועגן. קורח איז נישט הונדערט פראצענט wrong, און נאכאמאל, ער איז הונדערט פראצענט wrong ווייל ער איז wrong און ער האט כופר געווען אין משה רבינו'ס נבואה, און וועגן דעם דארף מען פטור ווערן פון אים, ווייל ער איז א dangerous מענטש. איינער רעדט פארקערט, דאס איז וואס איך האב געזאגט, איינער וואס זאגט זאכן וואס זענען האלב אמת איז אסאך מער dangerous ווי איינער וואס זאגט סתם שקר. וועגן דאס מעבירים איז נישט אזא פראבלעם ווי קורח בעצם. זיי רעדן, נאר דאס מעבירים'ס פראבלעם איז אז זיי זאגן אפשר זאכן וואס אסאך אנדערע מענטשן טראכטן. די ווייטאג וואס זיי טראגן אז קיינער גייט נישט אריין אין ארץ ישראל איז זייער א dangerous ווייטאג, ווייל דאס בעצם קען, דאס קען האבן א אפעקט אויף גאנץ כלל ישראל. דאס איז דא סתם א שיינע נקודה דא, אז נאכדעם וואס די חמשה ומאתים מענטשן האבן געברענגט זייער קטורת, זאגט משה פאר אלעזר ער זאל נעמען זייערע מחתות און מאכן דערפון רקיע. יא, רקיע פחים צפוד למזבח. פארוואס? כי יקריבם לפני השם ויקדשו. ווי לויזט דעם נייעס דאס? א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך. יעצט איז דא אין דעם א משמעות אז מען וועט עס זעהן וועט יעדער איינער געדענקן אז כל הזורק קרב יומת ולא יהיה קרח ועדתו. און די אלע מענטשן וואס די רקיע פחים צפוד למזבח, די מענטשן וואס האבן דאס געברענגט זענען טויט וועגן זענען קומען צו נאנט, און ממילא דו זאלסט זיין careful. אבער ס'ליגט דא א אנדערע נקודה. און דאס איז אז ס'איז הייליג, ס'איז הייליג ווייל ווייל ס'איז עפעס דא געשען, מענטשן האבן דא געטון אן עבודה. איך מיין אז דא, דאס ארבעט זייער גוט מיט די מיט די reaction וואס כלל ישראל האט צוויי פסוקים שפעטער פון אתם המיתם את עם השם. ווייל ס'ליגט דא א געוויסע נקודה אז די מענטשן וואס האבן געברענגט די 250 מענטשן האבן טאקע געמיינט גוט. ס'איז אזוי sound ט עס דא. ס'sound ט אז קורח דתן ואבירם יש לעיין. אבער די 250 מענטשן האבן טאקע, זיי האבן באמת, זענען געווען לווים, זיי האבן טאקע געוואלט. זיי האבן לאו דווקא געמיינט זייער אייגענע כבוד. כאילו, ס'קומט, ס'איז דא א געוויסע נקודה, אזוי זעט, זיי ווילן טון עבודה, יא, זיי ווילן טון עבודה. סוף כל סוף ס'איז א גוטע רצון, זיי ווילן טון עבודת השם, זיי ווילן זיין עובדי השם, זיי ווילן זיין נענטער צו די אייבערשטער, זיי ווילן קענען ברענגען די עבודה. מ'האט אוועקגענומען פון זיי די ability צו ברענגען, טון די עבודה. און דאס איז א געוויסע חשיבות. און ס'איז די חשיבות to the point אז ווי ווייט דו מאכסט פון זיי אן example, און יא, יעדער איינער זאל געדענקן אז די מענטשן מ'זאל קיינמאל נישט זיין ווי זיי, סוף כל סוף די מאכט אויס וואס זיי האבן געוואלט איז אנגעקומען, ווייל זיי האבן געוואלט ברענגען הקרבה לפני השם און די מאכט אויס איז אויף די מזבח לעולם ועד, עס גייט זיך נישט רוקן פון דארט. ס'איז א משוגענע זאך, יעצט געכאפט, ס'איז א מורא'דיגע, ס'פשט איז אז ס'איז דא א נקודת הרצון דארט וואס איז ריכטיג, און די רצון האט די אייבערשטער אנגענומען מיט ביידע הענט. יעצט איז דא אסאך אנדערע problems, דאס איז אזוי beautiful ווייל ס'דא אזויפיל קאמפלעקס ווייטאגן דא וואס זענען האלב אמת און האלב פראבלעמאטיש, א מורא'דיגע שיינע זאך. פיין. ווי די מאכט עס פון די בני אהרן, נדב ואביהוא. קיינער ווייסט נישט. על כל פנים איך ווייס נישט. איז אזוי, לאמיר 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 מאכן א סיכום. לאמיר מאכן א סיכום. איך ווייס זיכער נאך וואס צו זאגן. לאמיר מאכן א סיכום. איין מינוט. קאנאל אז איך ווייס נישט וואס דא שטייט. ניין, אין די נקודה, למעשה דא אין די פרשה טאקע איז איז ווי ס'שטייט די גאנצע ענין וכל זרע קרב יומת, יא דאס איז א אינטערעסאנטע זאך, אז שטייט דא כל די פרשה הייבט זיך אן מיט כל העדה כולם קדושים בתוככם השם, און ס'ענדיגט זיך מיט דעם וואס כלל ישראל זאגט פאר משה רבינו, גיימער אלע שטארבן, יעדער איינער כולנו אבדנו, ס'זעט אויס אז כלל ישראל האט געדארפט לערנען טאקע די message אויכעט וועגן distance וואס מ'האט געשמועסט אין פרשת שמיני עיין שם שם. Anyway, to bring it all together ווייל מ'האט געזאגט אסאך זאכן און עס איז אביסל א באלאגאן, אבער to bring it all together איז א נקודה וואס מ'האט געזען פון די חתם סופר, און דאס איז, און דאס וועט אלעס צוזאמברענגען אזוי ווי מ'וועט האבן סדר. עס שטייט אין די משנה אין אבות, אין משנה אין אבות שטייט אז איזה מחלוקת לשם שמים, דאס איז הלל די שסוף מחלוקת לשם שמים איז סופה להתקיים, דאס איז מחלוקת הלל ושמאי, מחלוקת שאינה לשם שמים איז אין סופה להתקיים, און דאס איז קרח ועדתו, פרעגט דאך חתם סופר, קרח ועדתו, וואלסט געדארפט אזוי ווי דו זאגסט הלל ושמאי זענען צוויי זייטן פון די fight, דארפסטו זאגן מחלוקת קרח און משה רבינו, פארוואס זאגסטו מחלוקת קרח ועדתו? איז די נקודה איז אז די נקודה איז אזוי אז אסאך מאל איז וואס ברענגט מענטשן איז אזוי, ווען מענטשן קומען זיך צאם צו טון א productive זאך, מענטשן קומען צוזאמען צו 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 בויען א זאך, right? זיי קומען צו טון positive, א positive relationship צווישן מענטשן, א positive relationship צווישן מענטשן איז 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 ס'איז אזוי ווי ויחן שם ישראל נגד ההר כאיש אחד ובלב אחד ביי מתן תורה, יא? אז יעדער איינער צוזאמען, יעדער איינער וויל היטן די תורה, און יעדער איז דעמאלטס בעצם ווערט יעדער איינער בטל, ווייל יעדער איינער וויל צוזאמען מקבל זיין די תורה. און בעצם יעדע מאל מענטשן ווילן זיך צוזאמקומען צו ארבעטן אויף א project צוזאמען, אויב די כוונה פון יעדעם איינעם איז באמת אז די פראדזשעקט זאל געענדיגט ווערן בתכלית השלימות, איז וואס גייט געשען איז אז יעדער איינער וועט זיך דארפן אביסל מבטל זיין, יעדער איינער וועט דארפן אביסל מוחל זיין, מוותר זיין פאר יענעם, אויסהערן אן אנדערע, ארבעטן צוזאמען, טון זאכן לטובת הכלל, און אזוי קען מען בויען צוזאמען. ווייל יעדער איינער פארשטייט אז סוף כל סוף וואס אונז וויל מיר דא איז, אונז וויל מיר די final product. יעצט איך קען האבן א וויכוח מיט דיך, איך קען האלטן ס'אזוי, איך קען האלטן ס'אזוי, אבער אונז גיימיר נישט פארלוירן ווערן אין די וויכוח, ווייל ultimately וואס איז חשוב'ער פאר ביידע פון אונז איז אז די פראדזשעקט זאל געענדיגט ווערן. יעצט, וואס געשעט אסאך מאל איז, איז פארקערט, אסאך מאל איז, אסאך מאל איז דא א situation, ווי ס'איז דא א מענטש וואס האט pain, ער איז פארווייטאגט, איז פארווייטאגט אויף א זאך, ער וויל זיך נוקם זיין אין די ענין, right? איז יעצט וואס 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 דארף ער טון? ער קען נישט אליין, איז טרעפט ער א צווייטער וואס איז bitter, יעצט יענער איז bitter פאר א גאנץ אנדערע סיבה, איז נישט bitter, ער איז bitter פאר פאר א צווייטע סיבה. ער האט א נגיעות, אים האט מען בא'עוול'ט מיט געלט צען יאר צוריק, די דריטע, ער וויל זיין די רבי, די פערדע, ער האט טענות אויף די ראש הקהל. יעדער איינער האט אנדערע מיני טענות, יעדער איינער קומט פון א אנדערע פלאץ. so ווען די אלע מענטשן קומען זיך צאם, זיי כאילו, כאילו זיי, זיי, זיי זאגן די זעלבע זאך, זיי זאגן אז די current system איז א פראבלעם. אבער ווען זיי זאגן אז די current system איז א פראבלעם, אין זייער קאפ טראכטן זיי פון הונדערט אנדערע סיבות און יעדער וויל בעצם, ווען דו פרעגסט אים וואס מען זאל טון מארגן, איז איינער וועט זאגן, מען זאל האלטן די זעלבע זאך אין פלאץ נאר איך זאל זיין דער רבי, די אנדערע זאגט מען זאל אוועק נעמען די פלאץ מען זאל טוישן אינגאנצן ווייל ער האט יענע מין ווייטאג און די אנדערע זאגט עס זאל זיין פאר free, יעדער איינער האט אנדערע מיני טענות זיי ווילן זיי ווילן בכלל אנדערע זאכן. יעצט די א מחלוקת ש דאס איז בעצם די יסוד פון א מחלוקת שם שמים און א מחלוקת שאין שם שמים. א מחלוקת לשם שמים, א מחלוקת ווי הלל און שמאי, הלל און שמאי מוזן נישט זאגן די זעלבע זאך. perfectly okay, פאר הלל שמאי איז ווי די גמרא אין קידושין דארט זאגט נעשה שונאים זה לזה, זיי קענען זיך אנשרייען א גאנצן טאג אין בית מדרש, זיי הרג'נען זיך, און מעולם לא נמנעו בית שמאי און בית הלל חתונה צו האבן, קענען חתונה האבן געזונטהייט, קענען זיך משדך זיין, וואס אויב זיי האבן זיך ליב אהבת נפש, יא, זיי זיי איך טענה אז וואס איך זאג איז רצון השם, דו טענה'סט אז דו זאגסט רצון השם, אבער מיר זענען ביי ביידע מסכים אז מיר ווילן ביידע דינען די אייבערשטער, און דער אייבערשטער זאל האבן נחת רוח פון ביידע פון אונז. איז וועגן דעם אפילו אונז זאגן מיר צוויי פארקערטע זאכן, אפילו אונז הרג'ענען זיך און טענה'ן זיך אין די ווערטער, ס'איז דא א מחלוקת, אבער דאס א מחלוקת איז לשם שמים, עס איז סופו להתקיים, עס איז א גוטע זאך אז די מחלוקת בלייבט, נישטא קיין שום ענין אז די מחלוקת זאל נישט זיין, פארקערט, סוף כל סוף איז דא אפאר אידן וואס זיצן צוזאמען אויף א פינסטערע וועלט, זיי האבן נישט קיין שום וועג פון וויסן וואס רצון השם איז, און דער אייבערשטער זאגט אלה ואלה דברי אלקים חיים, פארקערט, דו ווילסט טון רצון השם, דו ווילסט טון רצון השם, איז יעדער איינער איז מורא'דיג, ס'איז געוואלדיג, אין די הארץ וויל יעדער איינער די זעלבע זאך, דאס מיינט מחלוקת לשם שמים סופה להתקיים, דאס איז מחלוקת הלל שמאי. אבער מחלוקת קרח ועדתו, מחלוקת קרח ועדתו איז נישט קיין מחלוקת משה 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 רבינו מיט קרח, ס'איז דא סאך א גרעסערע מחלוקת, די גרעסערע מחלוקת איז אזוי ווי מ'האט יעצט געזען, ס'איז דא קרח, ס'איז דא דתן ואבירם, ס'איז דא די 250 מענטשן, יעדער איינער וויל עפעס אנדערש, ער וויל זיין כהן גדול, און ער וויל איז און פארקערט, זיין טענה פון כהונה גדולה און זיין טענה כל עדה יקרים קדושים זענען זיך סותר די ערשטע פסוק. פון די ערשטע פסוק ווערן מיר confused אז ענק ביידע, ווי אזוי קענען ענק בכלל זיצן אויף די זעלבע ballot? ענק טענה'ן דאך אזעלכע צוויי פארקערטע זאכן. אויב אונז גיימיר אננעמען די argument פון 250 מענטשן האט קרח נישט קיין שום טענה. און דתן ואבירם זענען בכלל נישט נוגע מיט די גאנצע זאך. דתן ואבירם ווילן אוועקווארפן די גאנצע ענין. עס קומט דא אויס די מחלוקת קרח ועדתו מחלוקת שם שמים אינו סופה להתקיים ווייל ס'האט נישט קיין שום identity, זיי זוכן גארנישט. א bunch פון ביטערע מענטשן גייען קיינמאל נישט קענען בויען א successful זאך. דוק ותשכח. און מען try ט עס כסדר, ווייל עס איז כסדר דא מענטשן, די breakaways, יעדער מאל ס'איז דא break, זענען אלע bitter פאר אנדערע סיבות, מענטשן כאפן דאס נישט, און יעדער איינער האט א אנדערע פראבלעם, ממילא ס'איז נישט קיין ענין פון בויען, ס'איז א סותר שלא על מנת לבנות, ס'איז גארנישט. און דאס איז דאס איז א זאך וואס וואס אונז דארף מען דא ארויסנעמען איז, אז סוף כל סוף אז א איד, אונז וויל מיר טון רצון השם, און פארקערט, נישטא קיין שום ענין זיך צו דווקא דרייען מיט מענטשן וואס טראכטן פונקט ווי דיך. פארקערט, אויב דו מיינסט לשם שמים און יענער מיינט לשם שמים, איז אדרבה ואדרבה. זאל יענער זאגן וואס ער זאגט, זאלסטו וואס, אלה ואלה דברי אלקים חיים. אונז אלע זוכן מיר די אייבערשטער, אונז אלע ווייסן מיר אונז האבן נישט די אייבערשטער אין די back pocket. קיינער האט נישט קיין monopoly אויף די אמת. יעדער איינער פרובירט צו טון וואס ער דארף טון. זעסט א איד וואס טוט אנדערש ווי דיך, אבער סוף כל סוף וואס וויל ער? ער וויל טון רצון השם. ס'איז מורא'דיג וואס קען זיין בעסער פון דעם? ס'איז א מורא'דיגע זאך. אבער א מחלוקת, ווען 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 toxic negative מענטשן זעצן זיך אוועק און זיי זוכן ווי מ'קען אונטערברענגען עפעס, זאלסטו וויסן אז די time bomb איז דארט. דארט גייט זיי, זיי גייען זיך סאך שנעלער אונטערברענגן. ווען ווען דו שטעלסט, ווען דו ביסט upset און דו ווילסט דיך נוקם זיין, די לעצטע, זעץ דיך נישט אוועק מיט נאך א מענטש upset. ווייל זאלסט וויסן אז ער האט סאך א גרעסערע פראבלעם מיט דיך ווי ער האט א פראבלעם מיט די מוסד. וכהנה וכהנה אין יעדע פאליטיק. און ווייל בעומק בעומק בעומק, די חילוק צווישן הלל און שמאי און קרח ועדתו איז, אז הלל מיינט נישט הלל, הלל מיינט נישט זיך, און שמאי מיינט נישט זיך, זיי ביידע מיינען די אייבערשטער, זיי ביידע טראכטן נישט פון זיך בכלל. ס'איז נישט קיין זיך ענין, ס'איז א אייבערשטער ענין. דאס ליגט זיי א גאנצן טאג אויפן קאפ. ווען קרח ועדתו, יעדער איינער דארט טראכט נאר פון זיך. קיינער טראכט נישט פון עפעס אנדערש. דו מיינסט אז ער טראכט פון דיך און ער טראכט, ער זוכט דיך נישט, ער זוכט נישט דיין טובה, ער זוכט נישט גארנישט, ער זוכט נאר זיך אליינס. און וועגן דעם די טאג וואס דו גייסט טרעטן אויף אים, אויב ענק זענען טאקע successful, גייסטו אנהייבן טרעטן אויף אים ביסט דו די פראבלעם. דאס איז די פראבלעם מיט בעלי מחלוקת, בעלי מחלוקת זענען selfish, self centered, egocentric מענטשן. און וועגן דעם שטייט אין לעולם מען טאר א מענטש טאר נישט מחזיר זיין במחלוקת, שטייט די וואכענדיגע פסוק לא יהיה כקרח ועדתו, דאס איז די פראבלעם, לא יהיה כקרח ועדתו, ממש די ווערטער, אז קרח ועדתו, זיי נישט אזוי, ווייל ס'איז selfishness, ס'איז גאווה, ס'איז ס'איז self ס'איז self centeredness און דאס איז מוציאין את האדם מן העולם. און זאל מען זוכה זיין אז אונז זאל אונז זאל מיר אונז זאל מיר יא דאס איז די גאנצע ענין ונחנו עמה יא פון משה און אהרן ואהרן מה יכסה לי נא פארקערט נישט קיין זיין מיינס ס'איז נישט מיך די אייבערשטער וויל מיך אז אויב אונז approach ן איז איז אויף אזא מין אופן אז אונז מיינען נישט זיך מען פרובירט צו טון די ריכטיגע זאך און מען ווייסט אמאל איז מען יא גערעכט אמאל איז מען נישט גערעכט איידער ווייל דבק עם חיים מ'מוז האבן א ביטול און א ענווה און די אייבערשטער העלפן מ'זאל קענען טון רצון השם, שטיין ווייט פון מחלוקת, שטיין ווייט פון שלעכטע negative מענטשן, און זוכה זיין אז מ'זאל זוכה זיין, מ'זאל זוכה זיין.